jabang pisami monjumi trompi non birtang ton perajuk ponitha. Hamren rong supi along CEM Dream Project Pen isi Central Hall Kikimpon nonpu anta kapatang pon pedet aputhak jakhong ni phai thongkep arni KSA pen kilang charidam bangso kahumridam ahut hadak contractor thikadar mohori lapen sai kiklem atum aphan anta chitong damde lasila puson asaya bangke cengchot abangke kiram kledadra sai chipatang daprang asonte mesenji puta KSA pen tuning report Hamren pen birson ronghang Hills News Karbi Anglong. Dream Project pen Hamren rong supia phan labangso Central Hall nangki kim pipon kitang tere ka puthak pinili tum kar bilo charle song pen ladak nang humri lo la pendak nang ka humri teng pen plote ladak amistri ta nang phophe ठिकादार ता नंग फोफे अमहुरी ता फोफे जक ता नंग फोफे लदा हाफ क्लाक सिट नि तुम के थेगलो लसिला बांसो सेंट्रल होल के तांग तेरे का पुथा कुपी को सोन पेन ना पोची के तांग तेरे मालासी मते लदाक हमरे ना रार फान आके मांग मते ला बांसो आ हेम की किम पीजी ला पुआन वेलो मा लसिनी तुम कार्बी लो चार्ले सोंग पेन सीएम के हाय फान चॉर्जुइंग तू mate tuning ring tu nangli labangso nangli CM Dream Project pen akemang pon dongka mukam lapen dak hamren long posta me ningkan isivera ningkan si chengra pele boy fit sta me dongka mukam bang non tang elo lapen udam lo pote ahem dak e bantulo boy fit sta me ladak hamren long mangke nonanta tangte murim khrai sidola dasila so ahem kapit tangje phan un anake prap pen karbingo Thomas Council CM phan tuning rilo nangli labang so hem nang kapit tangra mo ke bang jilang ari nangli nong nangli thang la ansu se kapit thang je phan nilitum kapit tang seragi phan nang tuning rilo lapen isi bang ningjing tum hamren along bang ajat tin ason tin a construction setame nang cengkram po tang tedat ningkan la puka pending de kokoti lasi hamren phan kupi koson akama tha pentong la puson akam kapa beng hoi la son kidokok itima mate hamren phan nangka neglek kidokok tong la puson ason tina size ta me kapetang tede dokok ma lasi labang so puthak ladak 20 nong bosalang so MLA phan ta me tuning rilo labang so hem kapetang serak yi phan nang li sta me kilang cari dun pen pressure gi pidun pen labang so hem kapetang yi phan si tuning rilo apan tuning ri thule thot bang kela pulo CM age hai phan labang so hem un anake prap pen kapetang ji phan nangli phan tuning rilo Lakha ingkar ratrok ke parlo Dwar Bagori constituency apar dehori kodam singnar arong arat aphan ningkan surihini ratrok aningkan hidi kheti kacuklem arat aphan panongsi Congress kachari bom ahut irrigation scheme ECP ponlo non an ningkan krip hopling data thangnat repairing our side thek ponlong le detsi dolang Dwar Bagori constituency ke parlo Deithor police station adung het kedo apar dehori kodam singnar arong along kedo irrigation scheme pen langteng mate isi sis get ason piponlo hadak arat aphan kedam tang ningkan surihini ratrok aningkan Congress kachari bom ahut si piponlo non an ningkan krip ho an chok pontang lo laso alangteng rat aphan kapanong pon laki kheti mate sai kachuklem iji aphan pusi bangso irrigation scheme pen langteng piponlo
non abang ke bangso alang teng parai harai lang ke pakap iji aphan kalbhar don ponlo bonta non abang ke chebenglap ason si dolo rat atum kheti ka chuklem arat atum lang ke em sungkrung anlo repairing aphan pusita me non pu antama thapon pilang lasi non kachari bom a sarkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari ake hai tuliram rong hang anparta MSc Richard Tokbi ake hai aphan kirap kachuning ripon pado lasi ning ke me pen dhorom jat chipupe pin pen kirap ke pajir ning ke me abang phul sar tuliram rong hang la pen MSc Richard Tokbi ake hai aphan chuning ripon ta pado dehori pen amos ingti Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College of Tundong Nambakalya, Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparison to others, and it also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, surprise activities. And for more information, contact 600-783490/8638165568. Section under mana? Jakhong ni phai thongkebra ECR ni men arong lapen bogori khat lapalong ni adim along Jal Jivan Mission mate JJM pu ATP en pon pen PHE alang kepi kicheng pon thu lang kepi pon kicheng along ake hai rensing rong hang PHE board chairman Karbi Anglong Autonomous Council SDO lapen men arong asar atumta chitong dun la bang ke thom chilang sila so alang kepi along kang pu pon jengkha pen jitul rong hang Hills News Karbi Anglong Nola kini ai skim kedeng pen lapa ana radapan hijuna lang kepi tek lapen kangchir et kapajun lomlok alangki pithe kapula lalipan chorore te dun lasi bini laswa opening ceremony batela tap kan tu along nilipan mane board chairman PHC wa alam petsi nilipan hang kono la pedili kulo abela sorting pe nili siam sar pala chuning ram ke la hello ansu se non ke putang anda lela ansu se skiman tapra dinda di kusi ing kupo busi Ningar wongpolo, eli am tepi di lapansi, tajud kerwa. Kami memang kotang bisa pelui, harus soal kisan bos di gang para kamuri. Kami সম্পূর্ণ ইয়ারে কভার কৰিছো আৰু এই কভাৰ কৰা দিয়া সম্ভৱ আজি এই শুভ দিনত অপচনত গাজাবি গাঁও সম্পূৰ্ণ ইয়াৰে কভাৰ কৰিছো আৰু এই কভাৰ কৰা দিয়া সম্ভৱ আজি এই শুভ দিনত অপচনত Nilip constituency along Pini Jakhong ni phai thongkebra ECR ni All Party Hill Leaders Conference mate APHLC asongatum Nilip constituency along Youth Wing keseng amai kang nipon Labangso Nilip constituency along Youth Wing keseng pon amai along APHLC amai phu JI kathar lapen APHLC lamjai sarpo angtong inti kathar atum chitong dunsi Misen pen Youth Wing keseng amai kichun pon Aron inti kathar report Health News Karbi Anglong Foto ipak ada TV bosan, nak keberang hadis. Pinia birtai la pon se kang ton pon diklon la ekbom tame Hills News Karbi Anglong Kardom